A chroeso nôl I PopT. Sa'n gallu gweld lot yn y masg ma. Mae'n rogli'n ffynnu fyd. Just view boys, cool loud. Yes guys, what is happening? Shwt ma pethau? Jed sydd yma gyda chi unwaith to a chroeso spooky I PopT oherwydd mae Calan Gaeaf just round y gornel. A fi di ddangos I chi guys yn y gorffennol sut I wneud Calan Gaeaf yn epic. Felly guys, ddylsech chi gyd bod yn barod amdani. Chi yn barod amdani, nag eich? Chi heb meddwl am gwisg eto? Oh, come on! Fi'n gwybod. Os rhaid I fi wneud popeth I nhw? Se? Na. Fi just yn rhoi, a be fi'n cael nôl? Dim byd! O, paid y sôn? Popeth fi'n wneud. Ha, I nhw. Arddiniadau lan, eistedd fan hyn yn gwisgo hwn yn edrych fel ffwl! Ha! Ond yn jocan eto. So, fi am helpu chi gyda hyn. Os I chi wedi anghofio wneud eich Gwisg Calan Gaeaf eleni, fi wedi ddod lan gyda 3 peth I wisgo neu wneud I safio'ch wisg. Wel, fi'n mynd I trio helpu anyway. Okay? Gan gyntaf ni am dechrau off yn syml iawn. Os oes ddim amser gyda chi a chi mewn real rush, dyma'r opsiwn I chi. Y clasur ysbryd. Ond paid a phoeni ni am jazzo fe lan tipyn bach. Right, so yn amlwg mae angen un o rhain arnoch chi I wneud ysbryd. Bed sheet, ti'n mo? Pop o fe dros dy ti. Fel hyn. Ysbryd. Ni am jazz fe lan. So os na rhyw fath o accessories gyda chi, fel spectol hael. Nawr fydd hwn yn game changer. Nawr, pwy yw'r cool dude yma? Ha? Mae fe jyst yn cerdded round y party fel, hey, what's going on? Hey, sy'n mynd mynd? Trick or treat? Na, fi jyst yma am y vibes. Nawr, nid just spectol hael, beth am cap. A gwisgo fe, fel hynny. Nawr te, o ie, coni. O, fi'n teimlo fe. Fi'n teimlo'r vibes. Boo, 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 a boo. Fi'n edrych bod fi'n mynd i'r traeth gyda spectol hael a het a wedi bang! Dod allan ar sgarff. Sol yn gwybod lle fi'n mynd nawr. A fi'n mynd ar fe'n oer, ar fe'n dwym, sa'n gwybod, fi'n ysbryd. So mae'r un yma yn syml unwaith to, ond mae fe bach mwy cymleth achos mae jyst bach yn ffaffi. Okay? A guys, yr unig peth fydd angen arnoch chi yw hyn. Na nage am hynny. Disgusting. Okay, yn ail, toilet roll, ni am creu wrth gwrs mummy o'r eich. So, ni am dechrau gyda'r pen, okay? A just clymo fe mewn rhywle, okay? Wedyn, ar draws y corff. Sa'n gallu gweld dim byd nawr, lle fi'n mynd? Ac yn ola. So mae hwn really am os oes na ddim gwisg gyda chi o gwbl, y tip gorau allai gweud yw gwisgwch di a grabiwch un o'r rein. So dwi am trio wneud pwmpen ar fy wyneb I, dyma fy ysbrydoliaeth, so just loads o oren a wedyn stoc fach ar y top i'ch chi'n meddwl. Fi'n gwybod, scary. Mae hwn yn jocan, rhywbeth fwy fel hyn. Offa ni. Gyda fi'r brush fan hyn. Wneud y outlines gynta ar gwyneb I. So, it was like, right. Yna ni wedi gorffen. Okay, yr un peth ar yr ochr arall nawr. Dim yn drwg, mor allan fe. Sa'n gwybod sut fydd hyn yn edrych. Gorfod bod yn onest gyda chi. Right, beth sy'n nesaf? Y ceg nawr. Mae'n ticlo! Fi o'n edrych yn glas nawr! O! Fi newydd edrych ar fy hunan. Fi'n edrych fel
wrestler really rubbish. So guys, ni bron yna, fi'n kind of edrych fel pwmpau nawr. Cwpl o touches gorffenedig, a na i ddal lan gyda chi mewn tipyn bach. Yes! So, dyma ni yr edrychiad gorffenedig. Mae mond i cymryd fi 3 awr. Oedd e'n 3 awr yn neud hyn. Fi'n eithaf chuffed, i fod yn onest. Fi'n actually meddwl fi'n edrych yn eitha scary. Yn gwisgo fel hyn, sa'n gallu paso lan y cyfle gyda fi. Mam! Dyn allan fel hyn y miliad, come out here. Come out here a second. Rah! Should have filmed that. I did film it. Show me what you've done. A dyna ni, 3 peth i wneud/wisgo i trio achub eich gwisg Calan Gaeaf chi os chi mewn rush neu jyst wedi anghofio. Diolch yn fawr am wylio, cofiwch i Tanysgrifio i PopT, thumbs up ar y fideo a gwasgu'r gloch notifications. Na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ra!